Asamari tanke fankurukwa oyo nyakwara setumage nchega ande bo machogega ande tangani nkone nambu yamona asingincho yegabana yaito Paul Simbarati asogo konya abataka chichekirero abantu bakonya mbarora abamusie bande bakogenda bana gwita korokombo bangire ng'anto ya guchibese ichi abana basomere abo bono twabaranirie asirite ria Yesu nande batige kabisa mang'ana aywo chichekuna chiachirega banyora obosuku lakini bairane magega kera bairane maega basa bamabera gekogera bare gokung'aineria ng'a chekibesa chiariru echibesa nchikorete kieke nchiro bono nyina bono are kona mbuya mono naende mbuya mono mugabana Simbarati ogendera iga naende gochimotu tokoekurende kurengereria ng'a aba-MCA mbaroro babekirwe batema kubekera omugabana ebureki iguru ya budget igabana bagakora ebudget ya kabere eywo yatokonyire inche egento kera kindaemphasize abana bachie esukuru na bari bakoba abapingamizi ba gavana bairane chinsobo lakini naende baberu mbabase koirorera gento kengamuna ekio oku nokoirania amagenderero maega korenga ngakango gabana bono wakire step ahead lakini bamwiraneti magega so asa yonsi inche nakwanire in fact abantu bari bachi baberu lakini naende bekuruguta amatabo mbuya mono barongo omwana oli omino tokomwakoro ekwamotebite ogochesa nabanda abanene iki mukonya gokwanera nobachandire mogototebire ndekenyoro tomusune limo liokaganga aregaini kesuki koru igoro bakanse muchake konyetiringa gatiga iga ntuntwatagetayo mukani naende twamukaniri mara hange nonye nintwase twakora egasi twari gosika abanene nomanyete nonye nyasaye egagokana ng'abwaire ekerogo nonye baibete lakini rende nanchera rite bakabero egento kiomoerio gabana omochioyo obwate chi institution chinyingo nyoniri mware gwanja motare